Il avait raison. Certes, nous aurions pu ne pas arriver, mais finalement nous arrivâmes quand même. Et si tous les hommes réfléchissaient un peu plus, ils se convaincraient que la vie ne vaut pas la peine qu'on en prenne tant de soin. Et toi aussi, exilé, me disais-je. Tu pleures tes larges steppes, tes steppes infinies. Là, tu as la place pour déployer tes grandes ailes glacées, tandis qu'ici, tu te sens à l'étroit. Tu étouffes comme l'aigle captif qui se heurte en hurlant contre les barreaux de fer de sa cage. Mon âme a été pourrie par la vie mondaine. Mon esprit est anxieux et mon cœur insatiable. Rien ne me satisfait. Je m'accoutume aussi aisément à la souffrance qu'aux jouissances, et ma vie devient de plus en plus vide de jour en jour. Il ne me reste plus qu'une ressource, voyager. Il est triste de voir un jeune perdre ses illusions, ses meilleures espérances, lorsque, le voile rose tiré, la réalité lui apparaît, qu'il contemplait jusqu'alors à travers le voile. Il y voyait les sentiments et les actes humains, mais pour un jeune, reste l'espoir de remplacer les anciennes illusions par de nouvelles, aussi fugitives, mais non moins délicieuses. J'étais prêt à aimer toute l'humanité. Personne ne m'a compris. Et j'ai appris à haïr. Ma jeunesse incolore s'écoula dans une lutte continuelle entre moi-même et le monde. Craignant les moqueries, j'enterrais tout au fond de mon cœur mes sentiments les plus purs. Ils y sont morts. Le désespoir s'infiltra alors dans mon cœur. Non pas ce désespoir qu'on traite par le canon d'un pistolet, mais un désespoir froid, impuissant, recouvert d'amabilité et d'un sourire bienveillant. Je marchais lentement, je me sentais mélancolique. Je me disais, est-il possible que mon unique but sur cette terre soit de détruire les espoirs des autres ? Depuis que j'existe et que j'ai à me manifester, le destin m'a toujours amené à jouer un rôle dans le dénouement des drames des autres, comme si sans moi, personne ne pouvait parvenir au désespoir ou mourir. J'étais un personnage indispensable du 5e acte. Contre mon gré, je remplissais le misérable rôle du bourreau ou du traître. Je suis comme le marin, né et grandi sur le pont d'un brick de corsaire. Son âme s'est habituée aux tempêtes et aux batailles. Rejeté sur le rivage, il s'ennuie, se tourmente, malgré les tentations d'un sous-bois ombrageux, des rayons d'un soleil paisible. Toute la journée, il arpente le rivage sablonneux, écoute le murmure uniforme des vagues et fixe l'horizon brumeux. Là-bas, sur la ligne pâle qui sépare le gouffre bleu des nuages gris, ne viendra-t-elle pas, la voile désirée, pareille d'abord à l'aile d'une mouette, puis petit à petit, se détachant de l'écume des vagues, ne va-t-elle pas, d'une course régulière, s'approcher du port désert ? Et nous, leurs misérables descendants, vagabonds sur cette terre, sans foi et sans orgueil, sans plaisir et sans crainte, à part cette crainte incontrôlable qui nous serre le cœur à la pensée d'une fin irrémédiable, nous ne sommes plus capables de grands sacrifices, ni pour le bonheur de l'humanité, ni pour notre bonheur personnel, parce que nous savons qu'il est impossible. Et ainsi, avec indifférence, nous passons d'un doute à un autre doute, de même que nos ancêtres passaient d'une illusion à une autre, sans avoir, nous autres, comme eux, ni les espoirs, ni même ce sentiment vague, mais naturel d'enthousiasme, que trouve l'âme en chaque confrontation avec les hommes ou avec le destin.